Ope denga kita megiken Kata Dibata i bas minggu enda, mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ipuji ras isembah kami Kam, Tuhan, sabap Kam kap Dibata kami si engkelengi kami, si ngarak-ngarak kami seh ku bas paksa enda. I bas kami kentisik nari ngorati sada bagin i bas KataNdu, KesahNdu si Badia gelah si ngajari kami kerina, gelah ngasup kami ngantusisa ras makekenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari. Ngerana dage Kam, Tuhan, arah AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, iogeken kami Kejadin bindu 1, menaken ayat 26 seh 31, enda me jadi bahan renungenta i bas minggu sekali enda. Kejadin 1 ayat 26 seh 31. Nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia si sentudu ras tempasta, si menam seri ras kita. Gelah si ikuasaina kerina nurung, perik-perik bage pe kerina asuh-asuhen ras rubia-rubia si meliar, subuk si galang ras si kitik." E maka ijadiken Dibata manusia sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu ijadikenNa. Ipasu-pasu Dibata manusia ndai nina, "Ertuahlah kam jadi nterem, demi dingen taluken doni enda. Kuasai kerina nurung, perik-perik i awang-awang, bage pe kerina rubia-rubia i daraten. Kubereken man panganndu kasa kai sinuan-sinuan si erbuah i babo doni enda, ras kerina batang kayu si erbuah si lit sinuanna i bas buahna. Tapi man kerina rubia-rubia i daraten, ras man perik-perik i awang-awang, Kubereken dukut-dukut meratah man ras sinuan-sinuan si erbulung man panganna." E maka jadi me bage. Kenca bage itatap Dibata, janah idahNa maka kerina si enggo ijadikenNa tuhu-tuhu mehuli. E maka ben wari, jenari siang ka, e me kap wari si peenemken. Sibar endam. Mejuah-juah kita kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Kata Dibata si seh man banta bas wari si sendah, e me ndai Kejadin 1, menaken ayat 26 seh 31, enggo ndai ras-ras kita ngogesa. Janah minggu enda Minggu Trinitatis. Minggu Trinitatis artina Dibata si telu sada, Allah Tritunggal. Allah Tritunggal. Engkai maka ikataken Dibata si telu sada? Ikataken telu, sabap Dibata e ncidahken keberadanNa alu telu wujud. Ya, alu telu wujud. Dibata Bapa si njadiken kerina si nasa lit, ya. Dibata Anak, e me Jesus Kristus, si nebusi kerna manusia si enggo erdosa, janah Dibata Kesah ntah pe Roh Kudus, Kesah Si Badia, e me Dibata si reh i bas wujud Roh ntah pe Kesah. Janah enda enggo siakuken i bas pengakun kinitekenta. Aku tek man Dibata Bapa, aku tek man AnakNa Yesus Kristus, aku tek man Kesah Si Badia. Jadi telu, telu wujud, e maka ikataken Dibata si telu sada, si telu e wujudna nge telu. Ikataken sada ntah pe esa, satu, sabap esensi Dibata e sada. Dibata e sada ngenca, tunggal, esa. Ya. E maka ia ikataken Dibata si sada. Banci sinen i bas padan si ndekah, Ulangen 6 ayat 4, ikatakenna, "O Israel, ingetlah enda, maka Tuhan si sada e kap ngenca Dibata." Tuhan si sada e kap ngenca Dibata. Ya. "Dengarlah, hai orang Israel, Tuhan itu Allah kita, Tuhan itu Esa." Jadi padan si ndekah pe ngatakenca Dibata e sada kin ngenca. Bage pe padan si mbaru sibuat ka sada lang mbue nge enda ayat-ayat. 1 Korinti 8 ayat 4 bagian B. La lit Dibata seakatan Dibata si sada e. Tidak ada Allah lain daripada Allah yang Esa. Jadi, perpulungen si kelengi Tuhan, baik padan si ndekah bage pe padan si mbaru, menegasken man banta kerina maka Dibata kalak Kristen e Dibata si sada. Tapi telu penampakenna, telu wujudna, e maka sikataken Dibata si telu sada. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, kita kerina kalak si tek man Tuhan Jesus, maka sekali nari Dibatanta e sada nge. Ola lit kita si ngatakenca Dibatanta telu. Tapi Dibatanta sada alu telu wujud ntah pe telu penampaken. Contohna, aku, pendeta Arapen Perangin-angin, aku tading i rumah, jenari iban me video ntah pe YouTube, jenari lit ka tulisenku i bas majalah ntah gambarku sekaligus bas majalah. Jadi pendeta Arapen Perangin-angin e ia i rumah, tapi lit ka ia bas video, lit ka ia bas majalah, sada nge jelmana. Tapi telu penampakenna. Wujud si teridah i bas telu bagin. Nah, alu bage, enda me sitik gambaren gia la sempurna, tapi bage me Dibata si telu sada e, gelah semakin tangkas man banta. Arah penjelasen bahan khotbahta ndai, Kejadin 1 ayat 23, ayat 26 seh 31, jenda pe teridah kal man banta kerna gambaren Dibata si telu sada. Ndai ikataken bas ayat 26, nina Dibata, "Genduari sijadikenlah manusia e sentudu ras tempasta. Marilah menjadikan manusia menurut gambar dan rupa kita." Jadi jenda ikataken sijadiken, labo kujadiken. Berarti dahndu sada nge, kita, labo aku. Ya. Jadi jelas, i jenda ikataken arahken kalimat bentuk jamak enda, ntah pe kita, ta, berarti enda tergambar jenda Dibata e lebih daripada sada bas ia si sada e. Ya, Dibata e si sada, tapi erdahin i bas persadan. Seolah-olah ia diskusi, ope denga njadiken manusia. Marilah, atau genduari sijadikenlah. Berarti me lit je unsur mindo pendapat atau mindo kerja sama. Jadi jenda teridah jelas gambaren Dibata si telu sada. Si peduaken, i bas bahan khotbahta enda ndai, kuasa Dibata si telu sada e teridah i bas erbage-bage aspek jenda ndai sidah. Ijadikenna manusia segambar ras Dibata, segambar ras Ia. Dilaki ras diberu ijadikenna. Berbeda memang, tetapi enda ijadikenna gelah ersada. Dilaki ras diberu. I bas ia ersada e pe, maka iberekenna kemungkinen man bana guna banci mupus, guna banci prokreasi, memiliki keturunan. Ya, memiliki keturunan. Gelah alu bage banci ia nerusken misi Dibata guna njaga ras ngusahai doni enda. Jadi em Dibata si telu sada e jadikenna manusia sedemikian rupa dilaki ras diberu, guna banci ia sisampaten, guna ndahiken dahin si mehuli, nerusi ntah pe nerusken kerna dahin si ibereken Dibata ngusahai ras njagai doni enda. E maka icukupkenna pe keperlunna. E maka ibanna sinuan-sinuan, baik si erbuah bage pe iban si sicalengi, ya, sayuran dan buah-buahan, enda me iperlengkapi Tuhan manusia e. Ya, iperlengkapina alu segala kebutuhenna. Adi ope ndai wari peenem ijadikenna manusia, ope denga sada e, enggo sikapken Dibata kerinana, ya, ingan tading, lau, ya, matawari, ya, alu erbage-bage siklus kegeluhen, siklus udara, cuaca, ras si debanna, enggo sikapken Dibata. E maka bas bahan khotbahta, maka kesempurnan Dibata pe teridah i bas Ia njadiken manusia, njadiken manusia alu mehuli, alu segala kelengkapen-kelengkapenna. Maka bas ayat terakhir, perpulungen si kelengi Tuhan, maka Dibata e seri tempa-tempa bagi ras kita, kenca kita latih erdahin sada wari dahndu tengah berngi e, tunduh kita siukuri ka kai si enggo dahiken kita ndai. Oh, enda ndai kudahiken nari, pagi bage nge, pagi bage nge, pagi bage nge ateta ka. Ih, kurang kap ndai siah ndai ari. Ih, je enggo pas ndai ari. Jadi kita mengevaluasi diri apa yang sudah kita lakukan pada suatu hari, lalu pada malam harinya kita merenung apa yang sudah kita lakukan. Bage kang Dibata e. E maka bas ayat 31 i je ikataken, kerina si jadiken Dibata e tuhu-tuhu mehuli idahna. Ya. Apa yang dijadikan Tuhan itu baik adanya, sempurna. Nah, jadi puas ia ngenehen kinerjana. Sabap kinerjana e kinerja si mehuli, kinerja si teratur, kinerja si mejile, kinerja si sempurna. Well done, pekerjaan yang sangat baik. E maka puas akapna. Jadi bagem kinerja Dibata si telu sada, teridah i bas penciptaan segala sesuatu, si terakhir Ia njadiken manusia ras kerina kelengkapenna, termasuk misi sebagai mandataris Tuhan njagai ras ngusahai doni, bage pe kerina keperlun-keperlun guna nggeluh isikapken Dibata. Jadi, jenda teridah kinerja Dibata sangat baik, sangat luar biasa, sempurna. I bas bahan pengogenta Johanes 1 ayat 29 seh 34, perpulungen si kelengi Tuhan, jenda mulihi Johanes Peridiken, Johanes Pembaptis, njelasken tole man banta kerna kinerja Dibata e. Dibata si telu sada e, khususna Jesus Kristus. Dibata si mengambil rupa sebagai manusia dalam misi penyelamatan doni enda si enggo erdosa. Maka i jenda ndai kataken Johanes, iturikenna kerna ise kin Jesus e. Iturikenna i jenda maka Jesus e me Anak Biri-biri Dibata. Bayangkenndu, Jesus igambarken Anak Biri-biri Dibata, engkai maka bage banna? I bas padan si ndekah, melala keterangen je nuriken man banta, maka guna nebusi dosa-dosa, kesalahen-kesalahen, kalak reh ku Rumah Pertoton guna mpersembahken darah domba, darah biri-biri. Maka banci dosana iampuni, ihapusken. E maka dikataken Jesus Anak Biri-biri Dibata, maka Jesus e me persembahen si sempurna sekali untuk selama-lamanya. Adina biri-biri, setiap kesalahen, setiap kelepaken harus dipotong, harus dicurahkan darahnya, tetapi Anak Biri-biri Dibata Jesus Kristus e sekali isalibken mate mambur darehna guna rasa lalap. Ise si tek man bana, maka anak biri-biri darah anak domba itu berlaku menghapus, menebus dosanya. Nah, e maka perpulungen si kelengi Tuhan, ikataken Rasul Johanes, ia si reh enda e me Jesus e, Anak Biri-biri Dibata, e me si ngapusken dosa doni, dosa kalak si tek. Seterusna kataken Johanes, Jesus e si tuhuna enggo lit, ope denga aku lit, janah ope denga doni enda lit. Berarti Jesus e ras Dibata. Adi sinin Kolose bindu 1 ayat 16, maka Jesus e me si njadiken doni ras kerina isina. Berarti Jesus e ersada ras Bapa si njadiken si nasa lit. Jadi ope denga doni enda lit, Jesus e enggo lit. E maka ikataken Johanes, maka Jesus e me Dibata si ope denga doni enda lit, ia enggo lit. Genduari ia reh guna banci siidah i bas rupa manusia. Sabap ise pe la ngasup ngidah rupa Dibata. Adi Dibata la jadi manusia, la kita ngasup ngidah rupana. Jenari ituriken Johanes pe maka bukti Jesus Anak Dibata e, nterem kalak si enggo reh man bana guna iperidiken, tapi sada pe la lit nusur Kesah Si Badia. Tapi nina Johanes, Jesus reh, maka bagi enggo ikataken Kesah Dibata man bana, "Adi reh pagi jelma man bandu nusur pagi Kesah Si Badia, berarti enda me Anak Dibata," nina. E maka idah Johanes me, ya, idah Johanes Peridiken me tupung Jesus si peridiken nusur Kesah Dibata bagi nderapati i Surga nari, maka enda me tandana ia Anak Dibata. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, enggo ikataken oleh Johanes bahwa Jesus si reh i bas rupa manusia e, e me Dibata, Anak Dibata i bas rupa manusia. Janah i bas invokasionta pe ndai, ya, Simeon, si bernubuat ia i je, nuriken maka Jesus e me terang si ersinalsal man bangsa si deban mereken kemulian. Jesus e me sinalsal terang Dibata mereken kemuliaan. Yesus itu adalah terang kemuliaan Tuhan untuk memberikan kemuliaan, memuliakan yang hina, menghidupkan orang yang mati, ya, memberikan penghargaan kepada orang yang termarginalkan. Jadi enda me kataken oleh Johanes Peridiken ndai, maka Yesus me Anak Dibata. I bas Jesus me teridah manusia sempurna. Jadi, uga kin manusia si isuraken Dibata? Dah ndulut mekatep penungkunenta, uga kin manusia si iarapken Dibata bas kami nari? Jawabna, teridah i bas rupa Jesus sebagai manusia. Jadi i bas cara Jesus nggeluh, kesetianna seh mate, kinerjanya, kerehenna mereken penampat, dia datang membawa hidup, ya, bage me situhuna. Manusia si iarapken oleh Dibata, setia sampai akhir. Ya, enda me Jesus Kristus. Janah Kesah Si Badia e me si nusur bas ia e me si erbahanca maka teridah kinerjana, kinerja si mehuli, si sempurna. Adi bas Johanes 4 ayat 14 ikataken, Dibata e kesah kap, e maka arah kesah e ngenca maka banci manusia nembah Dibata alu payo. Allah itu adalah roh. Siapa yang mau beribadah dengan baik, dia harus beribadah dengan roh. Ya, dia berkomunikasi dengan roh. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, arah piga-piga ndai bahanta ndai enggo jelas man banta, maka Dibata si telu sada e, ya, e me Dibata si njadiken kerina si nasa lit, alu kerina kelengkapenna janah mehuli. Enggo ka pe tinepana e erdosa, tapi Dibata e tetap denga ka erdahin mereken AnakNa si tonggal guna banci mpekena barang, dalam tanda kutip, rongsokan manusia yang berdosa, gelah banci nggeluh mulihi, gelah banci ndatken kegeluhen si rasa lalap. Janah kenca enggo ka itebusina, iberekenna Kesah Si Badia guna nemani kerina kalak si tek, guna memimpin kerina kalak si tek, guna ndahiken dahin si ngena ate Dibata. Temanta, tinepa Dibata tuhu-tuhu mehuli. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas Minggu Trinitatis enda, Tritunggal enda, maka kita iingetken kerina aku ras kam, Dibatanta e Dibata si telu sada. Allah Tritunggal. Sada Ia, tapi dalam tiga wujud, dalam karyanya untuk membawa penciptaan, untuk membawa restorasi, perbaikan, penebusan, dan penyertaan. Enda me kap ndu Dibatanta ma hebat. Situhuna adi sitandailah Dibatanta e, ernalem kita man baNa, ya tentu, ya self confidence-ta, ya, kepercayaan diri kita makin bagus, makin kuat. Sabap engkai saat kita berpikir, saat kita bicara, saat kita bekerja, saat kita melangkah, aku punya Allah yang Tritunggal. Di atas, di samping, di belakang, di mana pun, Allahku menyertaiku. Allahku yang bekerja dengan sempurna untuk aku. Madah ndua turun kita lebih percaya diri. Adi sigambarken perpulungen si kelengi Tuhan, seri ras ma pernah siidah bas televisi, perlombaan Formula F1 nina, F1, ya, si berlomba-lomba dengan merek-merek mobil tertentu, ya, dengan sirkuit yang mahal dan luar biasa, ya. Enda siidah maka tim F1 enda ndai sangat solid. Kalak enda lit ahli mesin, lit ahli listrik, lit ahli mur, minyak, ya, roda, dan sebagainya. E maka dalam proses lomba e hanya hitungen detik, de lit kendaraan si rusak, maka hitungen detik selesai. Selesai, maka langsung ka banci erdalin alu mehuli. Em tim Formula One. Perpulungen si kelengi Tuhan, Dibata si telu sada e la tanggung luar biasana. Dauh lebihen asangken Formula One yang bekerja efektif, yang bekerja kreatif, yang inovatif, yang sempurna. Mengapa? Karena Allah itu roh kreatif, roh sempurna. Em Dibatangku ras Dibatandu. E maka i bas perdalanen geluhta nande bapa turang ras senina, adi Dibatanta sedemikian kreatifnya, nggak ada silapnya bekerja, lah, harusnya kita semakin kuat, semakin paguh. Dibata njadiken si nasa lit sedemikian sempurna. Manusia dijadiken dilaki ras diberu menjadi satu. Dengan segala misi kita, banci kita bergenerasi, banci kita erdahin, menguasai burung-burung di udara, ikan-ikan di laut, dan semua makhluk hidup. Alam ciptaan. IberekenNa kita kemampuan sade. E maka iberekenNa kerna kebutuhen-kebutuhen kegeluhenta. Ya, adi marenda umpamana, ya. Maka kita man sayur-sayuran dan buah-buahan, biji-bijian. Umur manusia asume seh 969 tahun. Enggo sikapken Dibata sedemikian baik man banta. Nah, perpulungen si kelengi Tuhan, adi em kapndu Dibatanta si sempurna, nah, harusnya kita dalam kehidupan dewasa ini pun, maka situhuna kita harus lebih percaya diri, lebih mantap langkah kita, sabap sieteh Dibatanta, Dibata si telu sada, Dibata si sempurna. Nah, alu bage adi sietehlah enda perpulungen si kelengi Tuhan, si pemena, maka la banci lang kita melangkah gia zaman COVID-19 enda lenga bo terbuat vaksinna, lenga dat tambarna si banci nambarisa, tetapi aku ras kam beruntung kerina. Engkai beruntung? Dibatanta, Dibata telu sada, yang sama dahulu, hari ini, sampai selama-lamanya kuasanya. Dia mencipta, Dia merestorasi, Ia ngasup mpekena si ceda, bage pe itemanina asa genduari kita. "Aku menyertai engkau sampai kepada akhir zaman." Matius pasal 28 ayat 20. Dibata e Immanuel. Dibata ras kita. Jadi adi e kal Dibatanta kan harus kita, ya, jangan takut ya, berjalanlah. Sanga doni enda lenga jadiken gelap gulita menutupi samudera raya. Roh Allah melayang-layang. Jadilah ini, jadilah ini, jadilah ini. Jadi beratur semua. Dalam masa-masa kekacauan oleh karena COVID-19, masa depan yang kita tidak mengerti, ini kan masa-masa kacau. Tapi Dibata si telu sada adi tek kita Immanuel, kita percayakan hidup kita sama Dia, maka dalam kegelapan-kegelapan yang kita hadapi, maka Tuhan akan memimpin kita. Semua akan jadi baik. Amin. Semua akan jadi baik. Si penting, jangan masalah yang kita pikirkan tiap-tiap hari, tapi pikirkanlah roh sempurna, roh kreatif daripada Dibata si telu sada e, si erdahin man kalak si tek. Jadi ola kita mbiar. Ya, si peduaken harusna adi kita ijadiken segambar ras Dibata, kerja Tuhan itu baik, membangun, sempurna, ya, kerja kita pun harusnya mengikut Tuhan. Dan adi kita ngikutken Dibata, seharusnya kerja kita lebih baik daripada orang-orang di dunia ini. Apakah kita aparatur sipil negara, swasta, i pajak, i ja pe, situhuna cara kerja kita harus lebih baik. Sebab Dibatanta Dibata si sempurna. Janah kita jangan pernah sombong. Sebab ukuran kesuksesan kita hanya bisa dibandingkan dengan ukuran kesempurnaan Tuhan. Asa ndigan pe lo kita ngasup, e maka lo kita banci sombong. Sebab sebaik-baik kinerja manusia tidak ada apa-apanya dengan kinerja Tuhan. Bukan membuat kita putus asa, tapi membuat kita rendah hati dan terus mau bekerja dan bekerja. Sebab cara kerja Tuhan ras kita, pikiran Tuhan ras pikiran kita sama seperti langit dan bumi jauh. Ya, Yesaya 55 ayat 9. Bagi langit ras doni nge kita ras Dibata kinerjanta. Tapi ola ka e erbahanca kita kecil hati, tapi justru erbahanca kita, ya, mau bekerja lebih baik dan minta konsultasi dengan Tuhan yang sempurna. Gelah kai pe si dahiken reh ulina. Dage uga nge cara menilai kinerja kita? Ya, hanya dengan cara membandingken ras kinerja Tuhan. Ya, maka labo kita banci sombong. Saja perlu siinget, kerja yang baik adalah kerja yang tulus, kerja yang kita lakukan untuk Tuhan. Eng si mehuli. Tidak peduli berapa itu, berapa besar itu. Masih inget nge si ngaloken 2 talenta ras 5 talenta? Ya, erdahin, erdahin. Ya, maka kai si ibereken Dibata talenta ndai berlipat. Maka pujiken Dibata, "Mehuli kal perbahanndu, anakku. Tertegi kam bas si kitik, kubereken si terbelinen." Bage ia, pujiken Dibata, "Mari senang-senang ras aku." Bage pe persembahen diberu balu-balu si hanya 2 peser. Nina Yesus, "Melala kalak mereken persembahen ku Rumah Pertoton ndai." Ah, nin diberu balu-balu ah, "Ah me kukataken man bandu, ah me persembahen si ngena ate Dibata," nina. Padahal melala kalak si mbue kal persembahenna. Berarti adi ateta ipujiken Dibata, lakukan pekerjaan kita dengan baik, dengan tulus, kita lakukan untuk kemuliaan Dibata. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, bicara COVID-19 enda pe langa bo terdungi kita, mungkin lit sekitar 2 tahun nari maka dat kita kari, katakanlah vaksin si sehat ras aman, nyaman. E maka i bas masa-masa setahun 2 tahun enda, mari kita mengandalkan Dibata si Telu Sada, yang akan menopang kita dari belakang, dari atas, dari samping, dari manapun. Dibata si Telu Sada, si njadiken si nasa lit, si mpekena si ceda, si nemani, si mimpin kita i bas perdalanen geluhta. Nah, alu bage perpulungen si kelengi Tuhan, kai pe si jadi i bas kegeluhenta, lanai kita sangsi, sabap sieteh Dibata si Telu Sada, Dibata sempurna e lit bas kita. E maka tenang kita. Sidahiken saja kai pe dahinta. Mungkin si lit PHK, lit si dikurangi karyawan bas kantorna, ya, tidak guna kita hanya numpah padan, hanya menyesali diri. Tapi ingat, Dibatandu kreatif, Dibatandu sempurna, Dibatandu nemani kam, Dibatandu, Dibatangku ngasup nemani ras mereken gegeh man banta. Dibata si Telu Sada. Persekuti sade. Yakin aku, yakin kita kerina, maka kai si jadi nandangi penciptaan bas jaman enda pe banci jadi. E maka siandalken Tuhan malem ateta. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Dibata si Telu Sada, arah kataNdu si enggo ibegiken kami, bahan maka kami semakin percaya diri, sabap Tuhan kami Dibata si Telu Sada, si erdahin mbarenda genduari seh rasa lalap, si mencipta, si memperlengkapi, si nemani kami. E maka aminna pe bas paksa enda, paksa gelap, paksa carut-marut, paksa caos, tapi Tuhan bersabda, "Jadilah," maka jadi. Tuhan erdahin bas kami, maka jadi me si mehuli bas geluh kami. Sampati kami, Bapa, guna nandai Kam ras ernalem man baNdu, gelah KesahNdu si Badia erdahin bas kami, kami banci jadi terang, kinerja kami mehuli, jadi pasu-pasu i bas jaman enda. I bas AnakNdu Yesus Kristus kami ertoto. Amin.